M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tabweranso pamaso panu lero Lachinai pa 4 January 2024 pamene mawu anu akutiuza kuti amene amachimwa, wokonda uchimo, ndi mwana wa Satana. Amene amachita zinthu zoyera ndi mwana wanu. Mutithandize tsiku la lero, mutithandize chaka chimene cha 2024 ifeyo kukhala anthu ochita zofuna zanu kuti tikhale ana anu nthawi zonse. Komanso uthenga wanu wabwino wa tsiku la lero utiunikire mitima mwathu ndi kutithandiza kukhala ngati Andrea amene ataona ubwino wa Yesu Khristu anakamtenga m'bale wake Petro ndi kumubweretsa kwa Yesu Khristu kuti amudziwe. Kuti nafenso tibweretse anthu osiyanasiyana kwa Ambuye Yesu, tibweretse anthu osiyanasiyana kwa inu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane mutu 3 ndi 7 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Samantha Manja wa utumiki wa ana kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtengo wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera mutu 1 ndi 35 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Sangathe kumachimwira chifukwa ndi mwana wa Mulungu. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane Woyera. Ana anga, wina aliyense asakusokeretseni. Munthu amene amachita chilungamo ngolungama monga Khristu ali wolungama. Munthu amene amachimwa ndi wa Satana, pakuti Satana ndi wochimwa kuyambira pachiyambi. Mwana wa Mulungu adaoneka ndi cholinga chakuti awononge zochita za Satana. Aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwira, popeza kuti umulungu wake ndi Mulunguyo uli mwa iye. Sangathe kumachimwira chifukwa ndi mwana wa Mulungu. Kusiyana kwake pakati pa ana a Mulungu ndi ana a Satana kumaonekera motere. Aliyense osachita chilungamo ndiponso osakonda nzake sali mwana wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Mutu woyamba kuyambira ndime ya 35 kulekeza ya 42. Mmawa makenso Yohane anali pamalo pomwepo pamodzi ndi ophunzira ake ena awiri. Pamene adaona Yesu akuyenda, iye adati, "Suyu mwana wankhosa wa Mulungu." Ophunzira awiri aja atamva mawuwo adatsatira Yesu. Yesu adachewuka naona kuti akumutsatira. Tsono adawafunsa kuti, "Kodi ulendowu?" Iwo adati, "Timati tidziwe. Kodi mumakhala kuti, Rabi?" Tanthauzo la Rabi ndiye kuti mphunzitsi. Yesu adati, "Tiyeni mukakuone." Iwo adapita naye. Pamene nthawi inali ngati 4 o'clock madzulo, adakaonako kumene iye ankakhala, ndipo adakhala naye tsiku lonselo. Mmodzi mwa awiri aja amene adamva mawu a Yohane natsatira Yesu anali Andrea, m'bale wake wa Simoni Petro. Iye adayamba kukapeza m'bale wakeyo Simoni namuwuza kuti, "Tampeza Mesiya," ndiye kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja. Motero adamtenga
kupita naye kwa Yesu. Pamene Yesu adamuona adati, ndiwe Simoni, mwana wa Yohane, dzina lako lizakhala Kefa. Tanthauzo la Kefa ndi Petro, ndiye kuti Thanthwe. Mthenga wa Ambuye. Abale anga, lero pa 4 January, Lachinai, mchaka chatsopano cha 2024, Mulungu akupitiriza kutionesa chikondi chake pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Watipasa mawu awa kuti tizindikire kuti kodi ana a Mulungu ndi ndani, amachita zotani, nankha amene ali kumbali inayi ndi ndani, amachita zotani. Kuchokera mu mawu athu oyamba, kalata yoyamba ya Yohane Woyera, akutiuza bwino lomwe kuti iye amene amakhala pansi ndimapanga mapulani a zinthu zabwino, kumapanga zinthu zokomera Mulungu, kumapanga zinthu zokomera Ambuye Yesu. Munthu ameneyi wochita zinthu zokomera Mulunguyi ndi mwana wa Mulungu. Iye amene akukhala pansi kumapanga mapulani a zinthu zoyipa, mapulani onena kuti achimwa bwanji, iyeyo si mwana wa Mulungu, ndi mwana wa Satana. N'chifukwa yake akunena kuti munthu amene amachita chilungamo ngolungama monga Yesu Khristu ali wolungama. Munthu amene amachimwa ndi wa Satana, pakuti Satana ndi wochimwa kuyambira pachiyambi. Mwana wa Mulungu adaonekera ndi cholinga chakuti awononge zochita za Satana. Aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwirachimwira. Choncho ifeyo amene tinalandira sakramenti la ubatizo, ifeyo amene timakhulupirira Mulungu, ifeyo amene tinalengedwa ndi Mulungu, tikungoyenera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuchita zimene Mulungu akufuna, popewa china chilichonse chimene chingathe kudetsa moyo wathu, china chilichonse chimene chingathe kuononga moyo wathu. Tikamawerenga kalata ya Paulo Woyera yoyamba kwa Atesalonika 1 Atesalonika 4 ndime yoyamba kulekeza 8, Paulo akutiuza bwinobwino kuna kuti Mulungu sanatilenge pano pa dziko lapansi kuti tizichita moyo wa uchimo, kuti tizichita zolakwa, kuti tizichita zonyasa ayi. Mulungu anatilenga ndi kutibweretsa pano pa dziko lapansi kuti tikhale anthu oyera mtima, ochita zimene Mulunguyo akufuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuti Mulunguyo akamationa, akamamva za ife anthu ena osiyanasiyana, Mulunguyo azinyadira nafe. Kuti zimenezi tikuzikwaniritsa? Kuti zimenezi ife tikuziyendesa motani? Ndifedi ana a Mulungu? Mwana wa Mulungu azachita zimene Mulunguyo akufuna posalolera tchimo kukhala mbali yake. Kapenanso akhauti wachimwa nthawi yomweyo chikumbumtima kumpeza ndikuthamanga kukalandira sakramenti lakulapa, kukapepesa Ambuye Mulungu kuna kuti mwa iye mukhale kuyera kwenikweni, mwa iye mukhale zimene Mulungu akufuna, zaulere zodzaza za Mulungu, zimene Mulungu anafuna kuyambira pachiyambi, kuna kuti ifeyo ngati anthu tikhale nazo. Lero pa 4 January 2024 tikumva uthenga wabwino wotithandiza kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Yohane Mbatizi alinso kumalo kwina, akuona Yesu Khristu akudutsa, iyeyo ali ndi ophunzira ake, akuwauza ophunzira ake kuna kuti ndakhala ndikukuwuzani uja ndi ameneyo, Yesu Khristu, mpulumutsi wa anthu onse. Ena mwa ophunzira Yohane Mbatizi akumusiya, alipo awiri, akumutsatira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu akuzindikira kuti anthu ena akumutsatira, ndipo akuwafunsa kuti kodi mukupita kuti? Ulendowu anthu aja sakuyankha funso la Ambuye Yesu. Anthu aja kunena kuti mumakhala kuti aphunzitsi. Ambuye Yesu nawo angonena kuti tiyeni mukaone. Ndipo aphunzira awiri a Yohane Mbatizi aja atsagana ndi Ambuye Yesu mpaka ukafika kukapanga experience zimene Ambuye Yesu amachita. Ndipo mmodzi mwa ophunzirawo amene anamutsatira Ambuye Yesu wanali ophunzira wa Yohane Mbatizi ndi Andreya, amene kuti achambamawa choyambirira kuchita anakathamanga kwa m'bale wake Petro ndikumutenga kupita naye kwa Ambuye Yesu, kumuwuza kuti tampeza uja amatchula kuti Mesiya, tiye ukamuone, ndikumutenga kupitisa kwa Ambuye Yesu. Choncho Ambuye Yesu anamuwuza kuti akhala Petro, tanthauzo lake ndile kuti Thanthwe, kuna kuti pa iyeyi kusogoloko mpingo wa Mulungu uzamangidwa pa iyeyi ngati Thanthwe lenileni, iyeyi ngati chodalira cha Mulungu kwenikweni. Ndifuna ndimire pamene papa. Zimene wachita Yohane Mbatizi ndi zinthu zina zotithandiza ifeyo. Yohane Mbatizi akuonetsetsa kuna kuti akupitisa anthu, akuwalozera anthu kwa Yesu Khristu.
ndipo Andreya akuphunzira kuchokera kwa Yohane Mbatizi kupitizanso m'bale wakenso kwa Yesu Khristu. Moyo wathu umene timakhala, zochitika zathu zimene timazichita tsiku lina lilonse, aidha zimabweretsa anthu pafupi ndi Mulungu o zimatalikitsa anthu ndi Mulungu, aidha zikubweretsa anthu pafupi ndi Ambuye Yesu o zikutalikitsa anthu kwa Ambuye Yesu. So wina aliyense aziyang'ane yekha kuti ineyo ngati bambo, ineyo ngati mayi, zochitika zanga m'nyumba muno zikubweretsa nzanga pafupi ndi Mulungu, zikubweretsa nzanga pafupi ndi Ambuye Yesu, monga momwe Yohane Mbatizi amachitira, monga momwe Andreya anachitira. Zochitika zathu ngati banja zikubweretsa mabanja ena pafupi ndi Mulungu. Zochitika zathu ngati ana a m'banja lino, kandi banja la Phiri, kandi banja la Nkhoma, zikubweretsa anthu ena pafupi ndi Mulungu, kuti ana ena akationa ifeyo amatisirira ndi umafuna kupanga zinthu zopemphera, zinthu zopa Mulungu. Zochitika zanga ineyo as a priest, ineyo ngati wansembe, ineyo ngati sisteri, ineyo ngati gulupa, zikubweretsa anthu ena pafupi ndi Mulungu. Zochitika zanga ineyo ngati mtsogoleri, zikubweretsa anthu ena pafupi ndi Mulungu. Yohane Mbatizi moyo wake, zochitika zake zinapangisa kuna kuti ophunzira ena amusatire Ambuye Yesu. They came closer to Jesus Christ. Nayenso Andreya ataona kuna kuti wapanga experience zinthu zabwino kwa Ambuye Yesu, sizinathire momwemo, anakamutenga physically m'bale wake Petro ndi kumpititsa pafupi ndi Ambuye Yesu. Now tikatenga zimene achita Andreya, zokanitenga m'bale wake Petro tikumva kuti anali msozi, ndipo asozi pena miyoyo yawo simakhala yabwino. Ndipo Petro iye akuthamanga koyambirira kwa m'bale wake, chifukwa akudziwa kuna kuti poyambirira iyeyi moyo wake suli bwino. Already Andreya anali ophunzira wa Yohane Mbatizi, zimene zikusonyeza kuna kuti moyo wake unali utaumbidwa mwabwino kuti amasatira zimene Yohane Mbatizi amaphunzitsa. Andreya ataona kuna kuti muli ubwino koposa kukhala pafupi ndi Mulungu, popeza anali ophunzira wa Yohane Mbatizi, ndikupanganso experience Yesu Khristu, anafuna kuna kuti m'bale wake Petro, amene analibe chidwi kukhala ophunzira wa Yohane Mbatizi, komanso zochitika zake zinali za usozi umene anthu ena amakhulupirira zinthu zawo zachabechabe, Andreya akuganizira m'bale wake amene ali ngati wotayika kuna kuti akafike pafupi ndi Yesu Khristu, amuziwe Yesu Khristu. Ifeyo abale athu ena zochitika zawo nzodabwitsa kwambiri, zona kuti ife timapemphera iwo samapemphera sizimakhuza, mwinanso ifenso sizimatikhuzanso. Zona kuti iwo ndi zimbalangondo, ife sife zimbalangondo sizimakhuza. Zona kuti iwo ndi anthu osawugwira mtima, china chilichonse chimene achiona amafuna kuti chikhale chawo, iwo sizimakhuza, mwina ifenso sizimatikhuza. Zona kuti iwo apa akwatiwa, apo akwatiwa, kapena apa akwatira, aponso akwatiwa, iwo sizimakhuza, mwina ifenso sizimatikhuza. Lero Andreya akutiphunzitsa kuti iwo amene sakuchita bwino pamaso pa Ambuye Mulungu, iwo amene sakuchita bwino pamaso pa Ambuye Yesu, tili ndi udindo ifeyo owabweretsa pafupi ndi Mulungu. Sitikumva apa kunena kuti Andreya anachita kugwada pansi kupempha, anangomuza tampeza Mesiya tiyeni ukamuone, ndipo kuti anamutengera kwa Mulungu, anamutengera kwa Ambuye Yesu. Ifenso tikuyenera kuchita chimodzimodzi. Sometimes m'banja mwathumu amapezeka munthu wina ndi waulesi kwambiri, tikambirane naye akhale munthu olimbikira za mpingo, angatukhala kuti alibe chidwi ndi zinthu zopempherazi, komano tsiku lina azamva uthenga umene uzamuthandize pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Tisapemphere chifukwa kuti zinthu zativuta ayi, tipemphere chifukwa tikuzindikira ubwino wake wa Mulungu kwa ife tonse, chikondi chake kwa Mulungu kwa ife tonse. Tisalephere kupemphera chifukwa cha munthu wina wapadera amene sitikugwirizana naye ku chalichi, chifukwa cha munthu wina wapadera amene sitikugwirizana naye ku ntchito ayi. Ife tizindikire kukoma mtima kwa Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo chimene chocho chitikokere kwa Mulungu, popeza ndi udindo wathu ifeyo kuonetsetsa kunena kuti monga Yohane Mbatizi, monga Andreya, tizikhala ndi chidwi, tizitengeka ndi zinthu za Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni lero pa 4 January 2024 Mulungu atithandize kumvetsa mawu ake. Poyambirira tipewe uchimo wa mtundu wina uliwonse. Kachiwiri tizisirira kuchita zinthu zabwino. Kachitatu amene akutithandiza kunena kuti tifike pafupi ndi Mulungu tiamvere, monga momwe Yohane Mbatizi anachitira kuwathandiza ophunzira ake. Iwo anakafika, ena mwawo anakafika kwa Ambuye Yesu. Ifenso tichitenso chimodzimodzi, ndipo ifenso titengenso udindo wangati wa Yohane Mbatizi owathandiza anthu ena kufika pafupi ndi Ambuye Yesu, kufika pafupi ndi Mulungu, kuzera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tipemphere.
M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, mchaka chimene cha 2024 makamaka lero pa 4 January 2024 ndithandizeni kukhala chida chanu champhamvu chobweretsa anthu osiyanasiyana pafupi ndinu, pafupi ndi mwana wanu Yesu Khristu, kuti nawonso athe kubweretsa anthu ena pafupi ndinu ndi mwana wanu Yesu Khristu. Mutiteteze ndi kutisogolera mu zonse tsiku la lero, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.